Je l'avais surprise en été, assise sur un fauteuil devant les fenêtres du grand salon, en plein après-midi. On avait fermé les persiennes contre la chaleur, mais la très vive lumière s'infiltrait par les petites fentes horizontales et ruisselait, oblique, sur les tentures moirées qui drapaient les embrasures, sur le grand lustre de cristal, sur ses cheveux roux, ses épaules, ses bras. Ce fouillis d'étoffes claires, de chair pâle, qu'on retrouvait près de la porte, à droite comme sa réplique. Son reflet taillé dans une matière encore plus tendre, plus éphémère et fragile. Le grand bouquet de pivoine ou de reine marguerite posé sur la console. De sorte que je me souviens d'elle épanouie, rosée, odorante, comme enlevée, détachée du bouquet et déposée dans les raies tamisées du soleil brûlant dehors, sur ce fauteuil dont la tapisserie, les accoudoirs, disparaissaient sous l'abondance de la robe tout en fronce, en volant, bouffant sur les jupons, les rondeurs de son buste, ses bras. À peine assise, appuyée plutôt, prête à se lever d'un bond souple, rapide, prête à s'enfuir. On avait l'impression que la maison était pleine de monde. J'imaginais des bonnes, astiquant mollement des couverts d'argent à l'office, repassant en sueur des chemises à jabot dans la lingerie mansardée, un homme assoupi sur sa lecture dans le bureau voisin, un autre déchaussé ronflant sur le divan de la bibliothèque. Je sentais à l'étage la présence de femmes retirées dans les chambres, allongées raides sur leur lit, le corset délacé, ou s'éventant doucement, assises dans une bergère, méditant quelques lectures pieuses, dictant à un enfant un sonnet de Ronsard, guettant vaguement l'éveil de plus petits qui dormaient de l'autre côté du couloir. À tout moment, quelqu'un pouvait surgir. Elle le savait, l'appréhendait. Je le sentais. Et lui, dans sa longue veste brune, une sorte de pourpoint, dont les basques touchaient le tapis, un genou à terre, contre elle, la tête inclinée vers son giron où il noyait son profil clair, et ses mains dans une mousse de dentelle, de tissu froissé. Elle, le visage penché, vers cet endroit flou, écumant, de sa robe où leur peau se touchait, où sans rien voir, je devinais les paumes moites brûlées par le souffle ardent de la bouche entr'ouverte, parcourant avec recueillement tous les recoins de ce paysage mouvant qu'il découvrait comme un aveugle en tâtonnant, en hésitant, au bord des creux, des monticules, des collines, et puis s'enhardissant fouillait du bout de ses lèvres humides, glissant vers la plaine blanche du poignet. Revenant, ébloui à l'intérieur du coquillage charnu qui ne se rétractait plus, répondait par de multiples pressions des doigts raidis au contact des dents, et puis séduit, consentant, relâché, vaincu par les assauts prudents de la langue, s'abandonnant mollement à la bouche gourmande. Leurs soupirs retenus, leurs petits gémissements d'animal craintif, les tressaillements de leur corps empêtrés dans l'épaisseur des vêtements trop serrés, trop lourds, beaucoup trop chauds. Jeune, avec sa chevelure sombre sur le tissu rougeoyant du juste au corps brun, venu d'on ne sait où, un ancien valet, un palefrenier, un maître de piano, un obro voisin, entré on ne sait comment, la trouvant seule, désœuvrée, debout près du bouquet de fleurs. Sa coiffure rousse un peu défaite, la sueur luisant sur sa gorge palpitante, son teint de fleurs, le silence de la maison assoupi dans l'après-midi torride. Quelques mouches, quelques guêpes au loin, dans la vigne vierge, près des persiennes dehors. Elle, se détournant, la main sur sa poitrine, marchant vers la fenêtre, agitée, le crissement de ses jupes. Lui derrière, pressant, insistant à mi-voix, touchant sa taille. Elle, respirant mal, portant à ses pommettes, à son front, son mouchoir de dentelle, et puis s'affaissant au bord du petit fauteuil, tandis qu'il s'agenouille aussitôt, saisit ses mains, les ouvre, y plonge son visage, éperdu.
Je les avais laissés, troublés, émus par cette vision qui s'est imprimée dans ma mémoire comme un tableautin anonyme que beaucoup plus tard j'aurais découvert dans les greniers de la même maison, au fond d'une malle, brisée, sans cadre, incomplet, dont j'aurais hâtivement reconstitué le motif, amusé, puis touché par le charme un peu désuet de ces ardeurs buissonnières, et dont j'aurais précipitamment, au premier bruit, glissé les morceaux dans ma poche, craignant comme elle qu'on me surprenne, appréhendant comme elle qu'on m'arrache l'aveu de ce vol innocent, qu'on me punisse, qu'on me prive pour toujours de cette petite merveille. Comme elle, peut-être, obligée dès le soir de promettre, de jurer qu'elle renonce à jamais à voir cet inconnu d'un après-midi d'été qui laissa dans le creux de ses paumes l'ineffaçable empreinte de son adoration.